Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão aprezenta problema ne'ebé akontese iha setór justisa Timor-Leste ba Prezidente Supremu Tribunál de Justisa Portugal. Durante ne'e Timor-Leste no Portugal iha kooperasaun, iha ne'ebé Portugal haruka juís sira mai servisu iha Dili. Tuir Primeiru-Ministru nia observasaun, ida husi problema sira iha setór justisa Timor-Leste nian, maka juís timoroan sira la domina portugés. Iha enkontru ho Prezidente Supremu Tribunál de Justisa iha Lisboa, Xanana Gusmão aprezenta problema ida-ne'e. Ami ko'alia liuliu kona-ba sira ne'ebé atu bá servisu iha ne'ebá, dala ruma to'o tiha iha ne'ebá, ida-idak halo akordu sira, sira hakerek, hakerek mesak, hakerek boot mesak, todan-todan, ita-nia juís sira la komprende portugés, asina de'it, asina de'it, i dala ruma temi fali kazus ne'ebé akontese iha Portugal, ne'ebé la hanesan ho kazus ne'ebé bele akontese iha Timor, tanba rai ida iha ninia espesifisidade, ne'ebé nia komprende tebetebes, nia temi katak sira mós iha problema kona-ba kuadrus, tanba foin daudauk ne'e mós barak tebetebes hetan ona, to'o ona idade reforma atu sai. Primeiru-Ministru Timor-Leste no Prezidente Supremu Tribunál de Justisa Portugal mós iha ona solusaun. Iha futuru, juís portugés sira sei halo de'it akompañamentu ba autór judisiáriu sira iha Timor-Leste. Tanba sira sai tiha ona, sira to'o ba ne'ebá la'ós atu bá servisu. Sira to'o iha ne'ebá ne'e atu akompaña ita-nia atores judisiais sira, atu ajuda sira komprende forma de haree ba kazu sira-ne'e, atu analiza oinsá, la'ós hanesan baibain to'o agora ne'e, sira to'o iha ne'ebá, sira halo buat hotu-hotu. Fó ezemplus ne'ebé la hun la dikin kona-ba ita-nia realidade. Tanba ida-ne'e maka nia mós komprende tebetebes, nia dehan nia sei esforsu an, i nia dehan katak nia sei oinsá nia sei tulun, tulun para ita hadi'a tiha setór justisa, tanba justisa mak baze mós ba estabilidade, pás, progresu nasaun ida nian. Bainhira simu pose nonu governu ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, forma ona ekipa ida hodi halo reforma iha setór justisa. Ekipa kobertura, GMN.